Gott kvöld. Fréttir eru með öðru sniði í kvöld en venja vegna beinnar útsendingar frá leik Frakklands og Bandaríkjanna á HM í Frakklandi. Aðalfréttatími okkar verður klukkan 21:15 í kvöld. Suðurlandsvegi rétt austan við Eystri Rangá hefur verið lokað vegna alvarlegs umferðarslyss sem varð þar síðdegis. Verið að undirbúa hjáleið, tvær bifreiðar lentu saman og voru þrír í bílunum, allt erlendir ríkisborgarar. Tveir voru fluttir alvarlega slasaðir með þyrlu Landhelgisgæslunar, en tildrög slyssins eru ókunn, það er unnið að rannsókn að sá lögreglunnar á Suðurlandi. Og hér yfirlit yfir aðrar helstu fréttir kvöldsins. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu segist harma töf á rannsókn læknamistaka í fæðingu sem urðu til þess að hjón mistu barn. Málinu var vísað til ríkislögumanns og lögreglu árið 2016. Lögreglan segir að rannsókn hafi dregist vegna þess að mjög erfitt hafi verið að fá hlutlausa fagaðila að málinu, en leita hafi þurft út fyrir landsteinana eftir sérþekkingu. Allt kapp sé nú lagt á að afla gagna í málinu. Fimm starfsmenn eru með stöðu sakbornings og fólkið allt við störf á Landspítalanum. Forsvarsmenn spítalans harma einnig þann drátt sem hefur orðið á málinu. Ítrekað hafi verið reynt að ýta á eftir rannsókn lögreglu. Konur hafa átt sviðið í kappræðum forsetaframbjóðanda demókrata í Bandaríkjunum. Önnur umferð fór fram í nótt þar sem hart var sótt að Joe Biden fyrrum varaforseta. It was hurtful to hear you talk about the reputations of two United States senators who built their reputations and career on the segregation of race in this country. You know, there was a little girl in California who was part of the second class to integrate her public schools, and she was bused to school every day. And that little girl was me. Forstjóri Bláa Lónsins segir að fyrirtækið finni fyrir samdrætti eins og öll ferðaþjónustan. Þá séu líkur á að segja þurfi upp starfsfólki vegna samdráttarins. Staðan sé þó góð en fyrirtækið hagnaðist 3,75 milljarða króna eftir skatta á síðasta ári. Við sjáum fram á að það verði fækkun á þessu ári í fjölda. En við höfum verið að vinna lengi markvist að því að horfa frekar til þess að auka meðaltekjur á hverjum gesti heldur en að horfa á fjöldagestana. Og það kemur okkur alveg klárlega til góða núna. Tilkynnt hefur verið nokkur dauðsföll vegna hitabylgjunar sem áfram herjar á Evrópu. Rauð viðvörun vegna veðurs er í gildi í fyrsta sinn í Frakklandi. Þar hefur aldrei verið heitara en þegar hiti mældist yfir 45 stig í suðurhluta landsins í dag. Minnst tveir eru látnir á Spáni og þrjú drukknuðu í Bretlandi eftir að hafa reynt að kæla sig niður. I stress the overnight records are important because in night time it's when our bodies recover, it's when plants, it's when animals recover. So if we're seeing minimum overnight temperatures of 25 degrees C as we have done in some places, it's not good news. Fjármálalæsi og sjálfsefling er meðal þess sem nemendur læra í vísindaskóla unga fólksins í háskólanum á Akureyri. Vísindaskólan er nú haldin í fimmta sinn og er markmiðið að vekja áhuga ungs fólks á háskólanámi. Færri koma stað en vilja, en 90 ungmenni á aldrinum 11 til 13 ára fá kennslu og spreita sig á fjölbreyttum verkefnum sem mörg tengjast námsframboði háskólans. Við erum að finna út hvað kostar að vera unglingur, af því að unglingar vilja alltaf að gefa svo flott út, en þeir áttu sig ekki á því hvað kostar mikið fyrir foreldrana. Hafið pælt í þessu mikið áður? Nei. Nei, við erum eiginlega aldrei að pæla í svona hlutum. Og þá að veðrinu, Hrafn Guðmundsson segir okkur frá því. Komið sæl, það voru skil sem gengur við landið í gærkvöldu og í nótt og það mældist ágætis úrkoma víða á landinu, sérstaklega þá sunnan og vestalands, alveg upp fyrir 20 millimetrar sum staðar. Og það náði svo að stytta upp í dag víða á landinu og það var fínn hiti í Hnjúkaþeinum austast á landinu 24-5 stig og þeim slóðum aftur í dag. En síðan mun þessi hæð sem var hér hérna, í Evrópu, norðvestur Evrópu, hún gefur sig og þessi læð kemur svona til okkar meira og með úrkomu aðlað á Suðusturlandi á morgun og það verður svona norðaustan átt og strekkingu norðvestan til og hér við Suðusturströndina og það kólnar allverulega hjá okkur, sérstaklega norðaustan til á landinu, við sjáum að hittin er rétt 10 gráður þar en það verður svona 15 gráður og stöku skúri hér suðvestanans. En við komumst ekki lengra í kvöld, ferum betur yfir þetta í seinna veðrinu, verður sæl. Þá er þessu frétta yfirlítur lokið. Við minnum á að aðal sjóvarfrétta tími kvöldsins verður klukkan 21:15.
Þangað til, verðið sæl.